E bonzour tou bann ser internot. Nou teste son, nou gete si son korek. Teste kot ou? Koz enn kou. Bonjour, chers internautes. Ah, top. Alor, bann ser internot, azordi nou finn al a la rankont de Véronique Legovy. Ou ti dan le PMSD, ou finn kit le PMSD, ou finn al avek ND, Nouvo Demokrat. Rakont nou enn tigit ki ti pase. Bonjour tout le monde. Kouma ou'nn bien dir, Darren, mo ti prezidan di parti PMSD, me le sirkonstans inn oblize ki mo les PMSD e ki nou form enn nouvo parti, le Nouvo Demokrat, kot mwa, nou kamarad Khushal Lobine e Richard Duval, avek Varun Anandee e lezot kamarad, Serge Orlanda, tousa, e kelke manm lexekitif e konseye minisipal, nou'nn deside pou kre Nouvo Demokrat. Aster kan zot inn kre Nouvo Demokrat, mwa, dan mo persepsion, mo ti trouv li, kouma dir, dan plas nou pou res avek enn ansien parti, nou al kre enn nouvo pou dimoun trouve ki enn nouvo parti, me anfinn kont, bann dimoun la, se bann ansien dimoun mem. Bon, Nouvo Li vinn lor la, ou panse? Non, Nouvo Demokrat, se enn parti ki nou'nn kre parski kan nou, nou ti dan PMSD, nou ti ena enn lot filozofi, enn lot fason de panse e enn lot fason de fer lapolitik. Se pou sa ki nou'nn ader le PMSD. Me kan nou trouve PMSD, o dernie moman, pe sanz semin, e nou'nn kontign le parkour ki nou ti ena dan PMSD, alor nou ti ena de swa, swa nou ader sakenn, nou disperse, nou ader sakenn so parti, enn parti swa MMM, swa Travayis, swa seki res dan PMSD, swa lot al MSM. Dakor. E lezot parti osi ankor, bann parti extra-parlimanter. Non, nou bann kamarad, nou dir ki nou'nn koumans enn travay ansam pandan enn dizenn dane, e nou ankor krwar dan seki nou ti pans pou vinn fer dan PMSD, be poukwa pa nou kre nou prop parti e nou kontign sur le mem cheminnman ki nou ti ena o PMSD. Me aster kan zot inn zwenn, zot inn kre zot mouvman ki nou apel Nouvo Demokrat, Nouvo Demokrat, ki li reprezante pou zot? Nouvo Demokrat, se sinpleman fer lapolitik otreman. Kan nou dir fer lapolitik otreman, savedir nou, nou pli pran lademokrasi kan so nom demokrat. Se lademokrasi pou nou ki prime e osi nou fer le sosial boukou dan Nouvo Demokrat. Nou ena plizier group ki'nn kre, nou ena lel zenn, lel feminin, e osi nou ena bann ansien dan Nouvo Demokrat osi ki fer enn bann travay. E pou nou, se extraordiner. Se la nou lib. Nou kapav al delavan, met nou lide an plas. E Nouvo Demokrat, se enn parti ki ena plas pou tou lemonn. Ki ou enn travayer mason, ki ou enn ebouer, ki ou enn peser, ki ou enn avoka, ki ou enn ziz, ki ninport ki domenn ki ou ete, ki ou enn santer ou enn artis, ki ou enn sportif, ninport ki domenn ou ete, ki ou enn zournalis, ninport ki domenn ki ou ete, Nouvo Demokrat donn ou enn platform pou exprim ou. Parski mo panse ki zot inn gete dan nou bann lansman ki nou'nn fer, sak fwa nou ena bann nouvo dimoun ki koze. Savedir se lameritokrasi, nou donn lasans ozot ki dan boukou parti, ki toultan vremem tou mem, mem figir, mem, mem dimoun ki devan, me nou, nou anvi fer lapolitik otreman, se pou sa ki nou, plito ki nou ader enn lot parti, nou'nn kre Nouvo Demokrat pou nou donn enn platform bann zenn e bann mwin zenn, bann gran dimoun osi ena zot plas, me seki anvi fer lapolitik, exprim li, nou donn zot enn platform kot zot pou kapav exprim zot kouma zot anvi. Savedir dan enn parti kot zot finn fer Nouvo Demokrat, bann nouvo dimoun, kouma dir. Se pa sa, se pa Nouvo Enn nouvo definision? Nouvo Demokrat, se pa bann nouvo dimoun. Se nou, nou ti la lontan, nou dan politik pandan enn dizenn dane, Serge e karantenn dane. Se nou la avek enn nouvo filozofi, enn nouvo lespri, enn nouvo fason de fer lapolitik. Se plito nou ouver a tou lemonn, kot nou pa pou gagn per pou integre enn parti politik ki fer, be, nou bizin fer 30 an pou gagn platform pou nou koze, apre 20 an ki nou pou kapav koze dan enn konferans de pres, kouma nou dir, nou koumans tigit net, kouma dir, wi. Be nou esey inove. Se linovasion, nou donn lasans bann dimoun, kouma zot vini. Parfwa ena dimoun dir nou pa pe gagn bann bon orater, lazenes pa pe interese avek politik, ki fer? Parski nou pa donn zot zot sans. Enn dimoun, li pou pran laparol, li pou koze, li pou fer de trwa fot. Parski nou pa ne politisien. Nou aprann vinn politisien. Me se sa ki nou anvi donn lasans a tou lemonn. Me kan zot pe koze dan konferans de pres, mo krwar ou'nn bizin swiv, kan nou bann zenn inn koze, zot fer extrememan bien. Kan bann madam inn pran laparol pe koze, be kan bann nouvo dimoun, bann zom, mem nou ena bann trwaziem az osi ki koze dan nou bann meeting, dan bann kongre. Me se bann dimoun ki toultan ti at the background, ki nou dir deryer lerido, me se bann dimoun la nou met zot devan. Nou donn zot sans zordi pou vinn devan. E mo panse, li pe marse, nou pe gagn boukou aderan, boukou, boukou aderan, sirtou bann zenn. E nou dan lalians zordi avek le Parti Travayis e MMM. Ena enn kestion ki toultan mo finn touzour anvi poz, sirtou, bon, mwa, mo bizin dir mo nouvo dan laparti, kouma nou dir, e ou la depi lontan, avan mwa, e ou ena pli boukou lexperyans ki mwa. Non, nou pa dir sa. Non, non, ou ti la avan mwa. Bizin trouv li koumsa. Mwa, mo trouv li koumsa. Ou enn dimoun ki mo bien respekte e ki mo bien swiv sur les réseaux sociaux osi. E se pou la rezon lakel, vi ki mo swiv ou, akoz sa mo vinn get, mo vinn zwenn ou, par exanp. Enn zafer mo ti pe anvi demann ou, eski li vre sa ki ena sertin politisien zot servi bann Morisien? Mo ti anvi ou rakont nou, dir nou laverite selman, pa, kouma dir, mas lemo, kouma dir, dir nou vremem, eski ou'nn deza viv sa ou kikenn inn servi ou, avan, kouma dir, ou lans ou dan parti, kouma dir, dan enn parti, ninport ki sa. Pa bizin sit nom personn, me ou kapav rakont enn dimoun, par exanp, enn zafer ki ou'nn viv. Premie zafer ki mo pou dir, dan lapolitik, nou ena boukou rize. Sirtou pou bann zenn ki pe fer lapolitik, zot bizin kone ki zot pe fer, kot zot pe anvi ale, ki lobzektif zot ena, e kot zot pou bizin pase pou al atenn sa lobzektif la. Kan nou dir ena simin zegwi, simin zepeng, nou prefer fer simin zegwi la, li pli long, ou pou travay boukou avek ou kouraz, me kan ou pou arive, ou pou ariv destinasion ki ou bizin. Me parfwa kan ou swazir simin zepeng, ou pou al tre, tre vit. Me kan ou pou tonbe osi, ou pou tom tre, tre vit, de o, e ou gagn boukou dimal. Non, dir nou fran. Ou'nn eskiv mwa la. Rakont mwa, eski ou'nn deza veki enn moman kot zot vinn servi ou, ou ou'nn trouv zot pe servi enn lot dimoun a de fin politik, par exanp? Wi, wi, sertennman, mo'nn trouve, mo'nn veki, mo'nn viv boukou, boukou. Wi, ena boukou ipokrit, nou dir li kom il est, antan ke politisien, ki dan enn reyon, mo'nn trouve ki pe asize, pe koze, riye, ledan blan, kouma rant dan biro, pe kritike, pe dir tel, tel zafer, tel, tel zafer. Ena ki servi ou, mwa, kan politisien swazir enn dimoun pou poz kandida. Me ou bien diferan, selman, ou bien diferan par rapor a bann seki mo'nn trouve, mwa. Kan poz kandida, savedir, Lil Moris li koumsa, lapolitik de Moris li koumsa. Savedir, ou ena profil pou dan tel, tel sirkonskripsion. Ou ena profil pou isi, pou laba. Ou ena profil pou tel, tel minister, pou tel, tel pos. Me zame nou tann konpetans. Toultan kan ou pou donn ou enn tiket, ou ena profil tel, tel sirkonskripsion. Me mo panse la inn ler pou get konpetans, pou nou aret get profil. Parski kan ou pe get profil, ou pe get kominote, ou pe get so seve, kouma ete so kouler lapo. La mem li vinn, kouma dir, kouzin, kouzinn, nies, neve, la li vinn familial. Mo panse se bann sanzman ki nou bizin aporte, me li pa pou fer de sito, me alalong, avek larelev, bann zenn ki pou pran, mo panse, nou mindset enn lot fason, nou anvi enn lot fason de fer lapolitik. Mwa, mo'nn et servi dan lapolitik, ki fer 10 an, enn dizenn dane, mo'nn fer o PMSD. Me mo'nn aprann boukou osi avek le PMSD. Mo'nn gagn boukou lexperyans. Mo'nn aprann boukou parski mo ti ader le PMSD enn tipe vit, kot Xavier Duval dan enn reyon dir mwa vinn dan biro politik e mo'nn aksepte. Mo ti prezidan District Council alepok. Ti ena enn reyon Case Noyale, me mo'nn ader le PMSD, mo'nn kontan, mo'nn gagn bon seminman o PMSD. Me se dernie tan, avan mo kite, ti ena gran, gran sanzman dan PMSD. Mo'nn gagn lasans, Bann sanzman ki lapremier fwa ou trouve, a? Ah wi. Petet ti ena li avan, me mo pa ti pe viv li live and direct, kouma Bruno Raya abitie dir. Me la, mo'nn viv li. Sertennman, an 2019, mo'nn gagn tiket avek PMSD. Mo ti kandidat dan la sirkonskripsion nimero 14. E bon, mo remersie le PMSD pou sa. Me la, kan ena, mo'nn travay, mem apre lezeleksion an 2019, mo'nn kontign travay la sirkonskripsion nimero 14, ki ete enn sirkonskripsion tre, tre difisil. Kouma nou kone, li enn gran sirkonskripsion. Nou ena Mo kone ou mem ou vinn dan la sirkonskripsion, dan Larivier Nwar, souvan ou vinn ed bann dimoun, ou kone kantite dimoun. Wi, mwa, mo fer plis sosial, selman. Me vwala, to inn fer sosial, kifer to vinn dan la sirkonskripsion fer sosial, parski ena boukou dimoun Tro boukou, mo kone vilnerab, ena boukou dimoun vilnerab, nou ena boukou poche de povrete, nou ena boukou kiksoz, boukou travay a fer dan la sirkonskripsion, malgre ki mo'nn perdi an 2019. Mo ti konseye alepok, mo'nn revinn prezidan District Council, mo'nn retravay. Me ankor, trwa fwa, ou Trwa fwa mo'nn fer prezidan District Council, me mo'nn kontign dan la sirkonskripsion, enn sirkonskripsion tre, tre difisil, e sel sirkonskripsion, parmi, ti ena nimero 15 osi, ki ti amenn toultan pli boukou dimoun dan tou zafer ki ti ena pou PMSD. Pandan ki ou ti prezidan, a sa moman la, Village Council, et cetera, eski ou ti gagn bann reperkision, ou santi ti ena enn presion, kouma dir, pe bizin tir twa lor asiz la, to pa to plas sa? Si, nou gagn, parski sertennman mo parti ti dan lopozision. E mwa, mo ti prezidan District Council. Wi, wi. Mo'nn gagn boukou problem, boukou problem avek, mo mem inn al ziska met kes kont le minis Anwar Husnoo e Alan Ganoo o CCID, akoz enn konser ki sipoze, get, kouma sertennman la, bann artis pa pe gagn plas pou fer konser, alor ki Alan Ganoo inn fer enn konser lor terin foutbol Rivier Nwar. Kouma li gagn sa bann zafer la? Be, li pa ti gagne. E le minis dalor inn telefonn mwa, li inn dir mwa, "Véronique, to pe blok Alan Ganoo, e to pa pe donn li permi." Mo dir li, "Non, be, li bizin pas par bann prosedir kouma tou dimoun. Mo pena komite la, mo pa pou kapav donn li permi." Savedir ou fer ou zafer kare kare, ou. Vwala. Lerla mo dir li, "Minister, si ou pa pe dakor, anvway mwa li par ekri, mo dir sou lord mo pe donn li." Be, ou pran responsabilite, pa mwa ki pou pran responsabilite Alan Ganoo, kan nou kone bann artis pa pe gagn drwa fer konser. Boukou konser inn anile. Li dir mwa, "Ale, ale, korek, korek." Ok, me Ganoo inn fer so konser, et cetera. E nou, o nivo District Council, nou ekrir lapolis, nou fer kone ki sa konser la pena permi. Vwala. Mem sa, Be pa'nn gagn, li pa'nn gagn. Non, li fini fer li. Ah, li fer li tou? Nou fer so konser e nou dir, fer li san permi? San permi, e nou dir ki konser pa ti ena permi. Nou pa ti donn permi pou fer gathering. Dakor. Alor, mwa, antan ki prezidant, e alepok, mo salie la CEO ki ti ena, ti ena boukou kouraz. Ti'nn fer let, ti'nn anvoy lapolis, inn dir ki sa konser la pa ti ena permi, e ou kone, zot inn fer li al travay dan lot distrik, dan minisipalite apre. Wi, zot inn bouz li. Me sa, se ti enn fam ki ti ena boukou kouraz, ki dir mwa, "Vero, mo fer mo travay kouma bizin, mo tifi. Konsey inn pran enn desizion, e mwa, mo la pou fer travay ki konsey inn dir. Zot inn pran enn desizion, mwa, antan ki CEO, mo pou bizin ekrir." Be vwala enpe listwar, me kouma nou dir dan lapolitik, tan dimoun kapav servi ou, zot pou servi ou. Me ou, si ou ena lobzektif, ou bizin pa les dimoun servi ou. Vwala, se sa ki fer mo'nn demisione, parski kan ti ariv enn lepok, lerla, ou kone, La ou pe rakont ou background la, pou dimoun konn ou, kouma dir la. Dan enn lalians, nou ti ena parl dan enn lalians a trwa, avek le MMM e le Parti Travayis. Nou fer letour, preske letour di pei, nou fer bann meeting, tou sa. Toultan nou dir, nou pe al ansam, nou pou al fer seki bizin fer pou aport bann sanzman. Sanzman pe vini. Zot ti ena lespri regroupman, kouma dir? Regroupman, sanzman pe vini, et cetera. Me di zour o landime, ou desid pou kit bann la pou ale. Me ou pa'nn al fer mwa koz manti dan sa meeting la, e mo'nn pran laparol la flak, e nimero 14 ti fer meeting. Me mo pa kapav al kontign koz dimoun manti. Ki pou al dir, mo pou travay avek Paul Bérenger e Navin Ramgoolam. Apre, dernie ler, mo trenn zot, trenn zot, amenn zot ziska lafin, apre mo nek larg zot. Be sa, pa fer sa. Nou kapav fer politik, wi, me selman nou pou bizin enn fason de fer li. Enn stratezi. Me wi, ou fer politik, si ou anvi al avek MSM, ou al avek MSM, ou dir nou fran. Me pa vinn trenn tou sa kantite dimoun la deryer ou, ou anvi kas lalians, ou pa interese avek lalians. Me pa kouyounn bann, anbet bann Morisien. Mo panse bann Morisien ase intelizan pou zot kone kisannla ki zot pou swiv, kisannla pou amenn zot. La, mo pe trouv sa enn kou la pa pou fer lalians, agos, adrwat, mo pa kone kot pe ale, me sa pa nou problem osi mintnan. Nou ena enn travay pou nou al fer, nou al fer li. Me mwa, seki mo pa'nn kontan ditou dan le PMSD, se lafason ki zot inn denigre mwa. E mo'nn deside pou demisione. Tout fason, mwa, mo ti prezidan di parti, me mo pa tro kontan et vaz a fler, mwa. Sa zistwar la, mwa, mo pa interese. Zis fer zoli, kouma dir. Ah, zis fer zoli, parfwa zot servi twa pou met twa dan enn plas, zis akoz to, kouma dir, profil. Savedir bizin enn prezidan de sa profil la, nou met sa prezidant la la. Apre, prezidant la konn zis trwa kar, enn kar li pa kone. La, se dernie tan, li'nn koumans konn zis pa mem enn kar. Kan dimoun pe al lor radio, li pa kone. Kan pe kas lalians, li pa kone. Kan pe al negosie, li pa okouran nanye. Kan li pa pe gagn tiket, li pa kone. Kan so bann kamarad pa pe gagn tiket, li pa kone. Me si ou enn prezidan parti, ou nimero 2 dan enn parti, mo panse bizin la mwinn de soz, se apel tou dimoun, nou met kart sir tab. Nou bizin kone ki pe pase alinteryer di parti. Mo pa kapav vinn fer enn reynion samdi, o kour de lasemenn, ena bann devlopman de tay ki lezot dimoun de lezot parti bizin met mwa okouran ki pe arive dan mo prop parti. Kouma dir, dan to lakaz, to pa kone ki pe arive la. Lezot dimoun pe bizin vinn dir twa. Alor, si mo'nn demisione, mo gagn drwa demisione. Mwa, mo'nn dir, mo pa propriete de personn, mo pa apartenir a personn. Mo ena mo lespri pou mwa, mo'nn travay ziske la, mo'nn travay boukou pou mo ariv ziske la. Personn pa'nn fer mwa kado. Mo'nn travay dir pou mo ariv ziske la. Alor, mwa, mo enn dimoun, mo kontan mo liberte plis ki tou. Mo pa kontan dimoun vinn obliz mwa fer kiksoz ki mo pa kontan. Pran bann desizion ki mo pa kontan, sa mo pa dakor ditou avek sa. Kit a perdi tou seki mo'nn vini zordi, sa mo pa mind, mo retourn a zero. Mo prefer sa mars latet ot lor semin ki pou vinn bann marspie de bann politisien. Si mo konpran bien, lepok avan, kan ou ti prezidan dan District Council, mo pe dir ou, wi, si ou finn res li gagn bann presion a sa lepok la, me bann seki la aktielman, mo panse zot pe gagne, non? Pou le moman, ena bann presion, parski pou le moman, mo panse tou gouvernman, zot tou gouvernman ki la, ki a latet de bann District Council. Me kifer sa bann platform indepandan, anfin, sa bann platform la, se pa sipoze et indepandan. Wi, kouma se pa sipoze indepandan, sa? Se pa indepandan ditou. Ou kone la, minister inn fer bann sanzman dan lalwa, kot tou bann kolektivite lokal inn vinn depandan di minister. Li fini pran tou, savedir li deside konbien larzan li pou donn isi, konbien larzan li pou donn laba. Ou pou al fer enn proze, ou bizin al dimann minister permision, ou bizin al dimann minis permision, me li fini. Be sa sistem ki ena laba la ki fer, zis biblo? Be vwala. Be ena enn problem la. Be ena enn problem, sa mem kan mo ti, la dernie fwa, mo ti gagn lasans pou koz lor la, nou pou bizin donn zot zot lotonomi. Pa bon, hein? Bizin donn bann Li enn beze zafer ki vedir dan District Council mem, li sipoze indepandan. Ki vedir, mwa, dime, enn dimoun pe ranz pa tel zafer, li pa an norm, li sipoze gard enn distans ou et cetera. Ena boukou dimoun gagn sa problem, baraz ou et cetera, konstriksion ilegal. Boukou dimoun gagn sa problem la. Zot dir koumsa, we, nou ale, nou fer sa, pa'nn ariv nanye, misie la konn entel, li fami ar minis, et cetera. Pa gagn bouz nanye. Ladan, kan sa problem la inn vini, kan to pe rod BLUP, li'nn vinn lor enn, met enn board ki apel PBMC. Wi, li met enn bann soz, wi. Wi, PBMC, kan to ladan, savedir li'nn donn pouvwar plis bann politisien ke bann fonksioner. Ok. Savedir lor PBMC, to ena, mo krwar, si mo rapel, sink politisien, prezidan, avek kat ot, e laba ena zis kat fonksioner. Savedir si to pou al lor enn vot, se politisien ki pou gagne, e bann fonksioner pou perdi. E ladan, le problem, se ki bann fonksioner, se bann dimoun kalifie. Mwa, mo pou dir ou, mo dan District Council, mo pou konn enn tipe lor planning, parski mo'nn fer boukou letan laba, mo pou konn enpe lor travo, mo pou konn enpe lor kote lasante osi, parski mo'nn ladan dan le giron boukou de tan. Me pou amenn enn nouvo prezidan, bann nouvo konseye ki pa konn, pena nosion de sa bann zafer la, ou met zot asiz lor enn board pou pran desizion e zot mazorite, si dime kikenn konn kikenn, pe anvi telefone pou dir, "We, donn sa permi la." E mwa, mo panse dan lepase, ti ena kot fonksioner ti refiz done, kot enn prezidan, mo krwar ti signe limem ti done. Tousala inn arive. La, nou pe gagn lokazion konpran tigit le sistem, kouma li ti ete oparavan, kouma li'nn deforme. Me eski, dapre ou konesans, avan, kouma dir, ti koumsa, non, sa? Mwa, mo panse li'nn touzour koumsa, li'nn touzour koumsa, me sof ki piblik pa ti okouran bann zafer la. Piblik pa ti okouran e osi depan ki dimoun alatet. Tou zafer kan nou dir li koumsa, nou depan ki CEO nou ena, nou depan ki prezidan, nou depan ki kalite konseye ki nou met laba. Mwa, mo'nn travay boukou, me nou bann kamarad konseye ki nou ti ena, dan mo lekip ki nou ti ena, zame nou'nn fer kiksoz ki pa bizin. Si enn erer inn pase, petet li pou, parski... Ou'nn trouve boukou kiksoz ki pa bizin pase, selman. Non, kan mo ti la, non. Kan ou ti la, non? Kan mo ti la, non. Kan nou pou get permi mem, sa permi ki zot inn done a Tamarin la, lor montagn laba. Wi, pou ranz enn bann striktir. Mo panse enn douzenn de fwa mo'nn rezet sa permi la. Ou ti gagn permi la, ou? Mo'nn rezet li, mwa. Mo'nn rezet li. Ti pas ar ou premie fwa? Ti pas ar mwa. Boukou fwa inn pas ar mwa. Savedir sa manifestasion ki PSI, donk, ti organize, apre ti gagn trape, tousala. Wi. Zot pe rapel la, Tamarin? Wi, la. Monte lor enn kolinn lao. Savedir sa permi la ti pas ar ou? Ti pas ar mwa, mo pa, mo'nn rezete, mwa. Boukou fwa mo'nn rezet sa permi la. Me yer la, Konbien fwa li'nn pase ar ou, ou'nn rezete? Mo krwar ant 8 a 12 fwa mo'nn rezet li. Ki vedir pou enn permi ou pe rezete. Ena enn lot aplikasion ki bizin fer sa. Ena enn nouvo aplikasion. Ki vedir ena kikenn ti pe pous sa devan pou li vinn ar ou. E sak fwa, le sousi ladan sa permi la, se kan to pe demann li bann zafer, li pe gagn sa extra vit. Pou twa, to enn dimoun, to al rod EIA, al rod sipa CWA, to al rod CEB, to al rod sipa Minister Lanvironnman, et cetera. Ti mama li gagn li? To tarde, twa. Wi, wi, zot inn gagn li inpe vit. Sa, sak fwa li pe vini, li pe amenn so bann dokiman, li pe amenn so bann zafer. Alor, mwa, mo pa ti dakor avek sa konstriksion la, parski ti ena bann dimoun kot London la. Mo dir, si, apre, to pa kapav koup montagn sa kantite la. Non, enn ekse sa. Koup sa ziska, mo krwar, 20% ki nou kapav koupe, koup sa, mo krwar, plis ki 40% ou 40%. Me PSI Ptom ti fer enn, ti et arete akoz sa manifestasion. Wi, se sa mem. Me mwa, kan mo'nn ale, ki zot inn donn permi la? Mo pa ti donn permi la, mwa. Kan ou'nn demisione? Non, lerla, mo pa'nn demisione. Kan eleksion vilaz, mo pa'nn poz kandida, nouvo lekip ki vinn, zot inn done, mo pa'nn done, mwa. Mo pa'nn done. Kifer ou pa'nn poze? Pardon? Me mo ti deza, to kone, mo ti enn zafer, mo'nn deza fer trwa fwa prezidan. 24e kout, la. Wi. Trwa fwa prezidan District Council, nou les lasans lezot, mo'nn ede inpe bann kamarad ki poze. Konsey zot, kouma dir. Wi, me to'nn fer trwa fwa, me to bizin les lasans, les lezot poze. Me bann la telefonn ou, demann ou ki bizin fer tel zafer. Wi, ziska mintnan, wi, mo donn zot boukou konsey, me pou mwa, mo seminman District Council, li fer mwa boukou grandi. Mo'nn trouv boukou kiksoz. To kone kan to sa bann pos la, to ena boukou tantasion. Boukou tantasion, ena boukou dimoun pou vinn propoz twa X, Y, me kan to kone. Kas fane, kouma dir sa? Kan to kone, to ena bann, to vinn la pou fer enn zafer, to fer to travay. Me eski ou'nn deza tande, trouve ou tann parle kikenn inn vini pran gro kas, inn poze, pe dir pe bizin sa? Wi, ti ena, ti ena, ti ena. Dan lepase, ti ena, e mo pa kone si ankor ena li, me petet li pou ena li, li pa pou devan nou lizie, li pou deryer nou lizie. Sou kout la, pa zwenn par la dan bwa. Me kouma mo'nn deza gagn kikenn ti vini, ti ma, li, soz, madam, mo pe perdi boukou miliar. Me kan li pe dir, li pe perdi boukou miliar la, to fini konpran. Li pe perdi boukou miliar, savedir, si to pe dimann li, sipa konbien milion li pou donn twa. Wi, mo konpran, wi. E mo fer konpran, mo dir li get sa, mwa, mo pa pran zame, mo pran enn roupi avek enn dimoun pou fer kwa ki se swa. Ou ris, ou mizer, nou parey. Si nou kapav, get sa, petet ena bann zafer kot bann dimoun pe rod bann permi, vremem, kot tou bann, sa bann birokrasi la vremem lour. Pe bizin sa, pe bizin sa, pe bizin sa, pe bizin sa. Nou, kot, savedir nou, nou travay, sete ed bann dimoun la, montre zot kot pou ale, kot pou gagn sa, e nou fasilit travay dimoun la. Nou fasilit sa bann birokrasi ki vremem, bon, se dekourazan dan Moris, setadir kan nou trouve kot to pou al fer enn demars, tou lipoupou zot pou tire, to sot isi, to al lot kote, ziska dimoun la vremem parfwa li abandone, li pa kapav. Be nou, nou la pou ed zot. Me, par kont, ena ki vini persistan. Madam, tel, tel zafer, mo dir li, be si ou pa, non, mo pa pou gagne. Ou tapiye mem, kouma dir la. Wi, pa pou gagne. Mo al get minis, mo dir li, be si ou al get minis, minis la pou vinn get mwa, li pou parey. Li pou parey, wi. Ale, al fer bann sanzman ki dir ou fer, apar si ou fer enn nouvo aplikasion, ou, to kone gete, enn permi ki rezete, li bizin enn ground pou rezet li. Si inn rezet li, ou'nn rant kot vwazin lor ou plan, me ou pou bizin rektifie li, refer plan la, reamann plan la, ou reamenn li pou donn nou. Nou ena bann solision ki nou propoz zot. Me ena telman zot anvi fer vit, ena inn fini vann sipa konbien aparteman avek bann dimoun alexteryer, aster pe vinn rod permi, nou ena bann issue parey, me nou ena osi bann ka kot nou ena bann fonksioner osi ki fer bann kiksoz ki pa bizin. Parski twa, to pas lor enn board apre sa. Wi, to pas lor enn board, twa. Savedir, mwa, mo ti travay zame, zame, depi mo prezidan, mo'nn pas o vot. Zame. Mo'nn toultan fer konfians bann profesionel. Kan mo pe dir zot tou korek, ena sa korek, kote lasante korek, kote planner korek, kote travo korek, tou bann kriter respekte. Wi, prezidan, sa, sa respekte, nou donn permi la. Pe inport pou kisannla. Me si li, li pe dir mwa respekte, nou inn fer vizit, nou tou. Ok? Me si dimin ena enn problem, be zot pou bizin pran zot responsabilite, parski zot inn indwir lekonsey an erer. Parski nou, nou get la, prezidan vini, kouma nou dir, minis ale, vini, fonksioner, li pe res la, li. Ou fer seki ou anvi. Mwa, mo'nn ale la, bann fonksioner touzour an plas, touzour pe travay, me nou pou bizin kone kouma pou travay avek zot e osi pa tou zafer ki fane, nou pran tou, nou met lor ledo fonksioner, sakenn ena so responsabilite, sakenn bizin asime, lekonsey e lot kote, bann fonksioner osi. Dakor. Right, nou terminn lor la, e la nou pou al lor sosial. Pou ou, vi ki ou, e sa tonm bien, ou ti dan sa domenn la avan, sosial pou ou, ki ou trouve ou, aktielman la, la? Il y a beaucoup à faire. Beaucoup à faire. Parski normalman, pli mo pe, anfin, mwa personelman, mo fer sa toulezour, me pli mo pe fonse, mo trouv pli boukou pe vinn pli pir. Mo trouv sitiasion bann Morisien pe vinn pli pir de zour an zour. Wi, li pe degrade. Yer mem, pa pli tar ke yer, mo'nn al fer enn vizit a Baie du Cap, kot enn bann fami. Baie du Cap la, kouma dir, inn abandone sa, pa pran kont mem. Wi, mo'nn al laba, mo'nn soke, mo'nn tris, mo dir, kouma 2024, dimoun ankor pe viv dan bann fason parey. E zot pa kone, pa kone, pa kone kouma pou al fer bann demars. Kan mo'nn ale, mo dir zot, zot inn al fer bann demars? Non, madam. Mo dir zot, be kifer zot pa'nn al fer? Pa kone. Se bann dimoun ki pe res dan lignorans. Kan nou dir exklizion, be mwa, nou trouv li toulezour dan lakot Larivier Nwar, mem dan lesid. Kan plizier to pe ale, to pe trouve kouma bann fleo, ladrog sirtou, pe fane, pe fer ravaz. Ou panse zot fer sa par expre pou anpes sa bann dimoun la evolie? Non, li vinn, to kone, li vinn tou, mwa, mo panse, li vinn toultan, si ou anvi gagn enn plas ki fer bon pou viv, ou bizin met infrastriktir. Ou bizin investi dan laplas. Be pa finn ena okenn investisman laba, ou finn remarke? Non, pena nanye. Ou bizin investi dan lakominote, ou bizin investi dan ledikasion bann zanfan, dan lespor, dan art, e sa bann zafer la, parski ena boukou zanfan ki akademikman zot pa arive. Me kote spor, kote art, zot fer extrememan bien. Me sa bann, to kone, ena enn sante ki mo extra kontan, Blakayo, sante Timann. Parski kan li dir Timann pe kriye. Blakayo, ekoute. Wi. Kan dir Timann pe kriye, personn pa pe tande, personn pa pe trouve, me dan sa bann plas, ena boukou Timann ki pe kriye. Me nou, nou pou bizin ale, al reper sa bann Timann la. Dan sa bann Timann la, to trouve ki to ena boukou dimoun, sa bann zanfan la, zot ena boukou talan. Non, me ou dakor ki ena enn regar de de kote ou trwa kote? Wi, se... Parski nou remarke ki ena boukou fokis de lot kote. Me de sot kote si, mo pa pou servi sa mo la, parski mo kone zot pe vey mwa servi sa mo la. Zot pe, mwa, zot les sertin dimoun dan sa trou la. Kouma dir, twa, to nesans, to bizin al fer mason, to pou bizin fer anfle kamion, to pou bizin fer tou bann travay ki sa misie la, so zanfan pa pou fer zame. Kan mo ti lekol, ou kone kot mo ti asize? Mo ti asiz, mo profeser ti met mwa deryer dan klas. Zot ti fer latet lipie pou nou pa aprann. Mo pou dir nou ki fer, parski pa ti ena zis mo tousel, ti ena plizier. Mo pa pou sit kominote, et cetera. Me dimoun pou konpran. Zot ti met mwa deryer net pou mo pa aprann. Ou kone ki mo mis ti dir mwa? Li dir mwa, "Darren, 2 plis 2 komie fer?" Ou kone komie mo ti reponn li? Mo dir li, "4." Ou kone ki li dir mwa? Li dir mwa, "Non, li fer 8." Ki vedir li ti fer mwa vinn kouyon ale mem. Me kan inn sanz profeser, profeser ki'nn al trouv sa, bel beze ti leve sa zour la. Mo ti mwa, ou rapel, zot ti pe diskit lor la, kifer met nou asiz deryer, kifer pa'nn met nou devan. Me se pou sa larezon zordi mo pena enn bon ledikasion ki bizin. Mwa, mo panse sa, tou depan ki dimoun ki to zwenn lor to semin. Ki dimoun ki to zwenn. Mwa, konpare a twa, mwa, mo'nn gagn lot lavi ki noumem bann zanfan ti pli mizer dan site. Ti ena bann zanfan ti pli mizer, kot bann vwazin ti pe ed nou. Alor, mo papa ti enn alkolik, mo papa inn swiside, mo ti ankor zenn. Mo ti lekol primer, nou pa ti ena nanye pou amenn lekol parfwa, me mo'nn gagn bann profeser. Mo'nn gagn bann profeser ki'nn ed mwa, zot inn amenn mwa kot zot, zot inn donn mwa leson gratwi, mem o kolez, e mo'nn fer premie a lekol primer. Mo'nn al Lorette Rose-Hill, o kolez osi, mo'nn kontign gagn mem tretman, mo'nn ena bann profeser ki'nn ede. Me to trouve, si to ena enn zanfan ki to pe trouve ki li dan kwin, li pe aprann, petet li pena, li mank lankadreman. E nou pou bizin reper sa bann zanfan la. Antan ki politisien, antan ki travayer sosial, nou devwar al rod sa bann zanfan la, al gete si enn zanfan pa pe kapav aprann, kifer to pa pe kapav aprann. Eski, be vreman, si enn zanfan pe vinn lekol e so vant vid, kouma li pou al aprann? Mwa mem, mo'nn fer li plizier fwa. Li difisil kan ariv 10 er, to vant pe grogne pou to al, to pe trouv som, pou to al gete ki mis pe ekrir lor tablo, to pe trouv lwin, kouma lontan. Me to tablo nwar, to deryer, kouma to dir to deryer, be boukou fam asiz deryer. Me si nou ena anvi diboute, fer trouv nou, montre ki nou kapav. Me zordi, kot mo'nn travay mwa? Mwa osi mo'nn travay, kot to'nn travay? Mo'nn travay, mo'nn deza travay bonn. Mo'nn travay sales marketing, al pas port a port, al vann bann prodwi divan laport dimoun. Me mo'nn fer bann travay. Me apre, mo'nn upgrade, kan mo'nn vini, mo'nn fer, mo kone mo'nn lans mwa dan lapolitik. Mo'nn ariv al kontign fer mo letid, ki mo pa ti kapav, mo pa ti ena mwayin, mo pa ti kapav alepok. Mo'nn kontign persevere, me kouma mwa mo'nn arive zordi, mo pe kapav zwenn le de bout, mo pe kapav konsey dimoun. Mwa, mo'nn anvi tou dimoun gagn zot sans parey. Me pou arive, se enn travay de, kouma nou dir, de long haleine, enn travay ki to bizin boukou kouraz, parski li pa fasil pou to get bann fami, bann zanfan pe soufer. Non, ou konsian ki ena enn gete diferan. Wi, wi, sertennman, wi. Dakor, mwa. Ena sertenn dimoun ki lese pou kont. Enn sertenn kalite dimoun ki lese pou kont, ena enn sertenn kalite dimoun ki vremem zot korek zot. Me sa bann dimoun ki lese pou kont la, se nou, nou pou bizin ale, al gete kouma nou kapav donn zot, petet zot inn tonbe dan lavi, petet ena inn vinn alkolik, ena inn tonbe dan ladrog, me tou dimoun merit enn deziem sans. Nou bizin ale al donn zot zot sans. Petet si paran inn tonbe, nou kapav ratrap bann zanfan pou pa les tou dimoun tonbe. Nou pou bizin trouv enn mwayin kouma kapav tir sa bann dimoun la depi kot zot ete. Me mwa, mo panse, nou pou bizin ena bann lexanp. Nou pou bizin ena bann dimoun ki kapav dir, "Wi, mo sorti laba." E asime kot zot sorti. Pa vini kan ou'nn sorti dan enn fami mizer, ou'nn sorti sipa dan site, sipa kot sa ou sorti. E la ou pou vinn asiz la, sa enn kou la, ou pe deklar, kouma dir, pli franse, pli angle ki ou pena, ou nepli konn koz kreol, ou nepli kapav vwayaz dan bis, ou nepli kapav marse avek ou savat dan site, ou nepli kapav nanye lor sime, me kone bann zafer sa, se bann dimoun fos. Bann dimoun ki ena double fas. Savedir, zot, kouma dir, zot, kouma dir, bann la, to enn lot kalite dimoun, e kot twa to enn lot kalite dimoun, me nou pou bizin bann dimoun ki vre. Mo pa tro kontan bann dimoun fos, mwa. Ou kone, enn fwa, mo ti fer enn lexperyans a Tamarin, ti ena enn blan ti fer enn aksidan, ti bat avek enn dimoun. Li'nn sorti dir, "Oh, j'ai pas fait par exprès, j'étais de vertueuse." Pa kone ki ti pe rakonte an franse, ti pe koze. Bann Morisien trap li zantiman, met dan kwin, "Ki'nn ariv ou?" Personn pa'nn al get sa dimoun ki'nn fer aksidan la. Yer la, zot inn ale, zot inn lev, zot inn met dan kwin, enn aksidan arive sa. Pli tar, mo ti pe travay laba alepok. Me toulezour, mo ti pe trouv seki pe pase. Yer la, enn zour, mo trouv enn Morisien, li'nn tap avek enn etranze. Sa ki ete zot bil sa Morisien la. Yer la, mo finn al konpran ki diferans. Ou kone mwa, mo fran, mwa, hein. Seki mo trouve, mo trouv li diferaman. Yer la, kouma mo konpran, mo dir, be kifer li'nn azir enn lot fason avek sa etranze la, e li'nn azir enn lot fason avek sa Morisien la? Kifer Morisien la ki'nn marke lor nou, sak disab sa, bizin tape. Enn aksidan arive toulezour, sa. Wi, arive toulezour, me to bizin kone bann dimoun la, to bizin kone ki, ke se swa enn etranze, ke se swa enn Morisien fer enn aksidan, la premie soz ki nou fer, nou get dimoun ki'nn blese la. Nou pa get dimoun ki'nn tap ar li la. Dimoun ki'nn tap ar li la, petet, sa lapolis pou fer so travay, me nou, sakenn bizin pran, asim so responsabilite. Mwa, mo'nn dir ki ou blan, ki ou nwar, ninport ki kominote ki ou ete, nou tou kapav viv ansam. Me ou dakor, fode ena enn volonte. Wi. Me ou dakor, sorry, mo koup ou, me ou dakor, lafors larzan fer kiksoz, non? Wi, wi, sertennman, wi, wi. Sa to ena bien rezon, parski Parey kouma mo pe dir taler la, ti mama, li fini gagn so permi, li gagn lot. Lafors larzan fer kiksoz. Wi, lafors larzan, malerezman, li fer boukou kiksoz. Me li fer enn form koripsion, sa. E dan lezeleksion, to trouv li flagran. Flagran, flagran, flagran. Ena mem bann, mo'nn tann parle, hein, mo pa pe konfirme, mo'nn tann parle ki bann trafikan ladrog donn bann politisien larzan pou fer zot kanpagn. Wi, sa osi, ena. Parski se pou sa, mo panse, rapor Lam Shang Leen ti sort enn bout lor la, size la. Me mwa, seki mo pe dir enn zafer, larzan, li kapav fer dibien, li kapav fer boukou ditor osi. Parski kan nou get la sirkonskripsion, kot mo ete, dan la sirkonskripsion 14, Rivière Noire, se bann dimoun vilnerab ki zot servi plis, se sa bann dimoun la ki zot profite plis, parski sa bann dimoun la, Ena dimoun dir mwa, "We, bann dimoun la, kouma pe donn zot manze, bwar, zot pe ale." Me zot pena swa. Letan ki ou pou done, zot pou pran. Me si enn dimoun, mwa, momem, mo met mwa zot plas, si zordi mem mo pena manze dan mo lakaz, enn politisien pase, inn amenn enpe komision pou mwa, enpe rasion, be ou pa pe get mwa, ou be boug la pe get mwa, li be normal, mo pou pran. We, li koumsa. Li pou pran. Me le sousi, se ki mo pe donn li rasion, ou pa pe donn li enn fason, enn mwayin pou sorti dan lapovrete. Mo pe konpran ou la. Kot ti bizin donn li enn brans pou li monte, nou'nn zis ranz, nou'nn zis met de ban, kouma nou dir, dibout lor la. Me se sa. Kot nou ti kapav ris zot plis. Me ena enn lot fason to kapav fer li. Mwa, mo'nn fer li boukou dan Rivière Noire. Kan dimoun vini dir mwa, "Madam, mo dan bez, lot pa pe travay, lot pa pe travay." Dan enn premie tan, mo pou ed twa, wi. Me mo pou dir twa, to konn kwi manze, to konn fer roti, to konn fer dipin fre, to konn fer gato pima. Wi, mo kapav debrouye. To konn fer dipin, wi. Mo donn twa enn ti permi, to pou konn enn permi trisik, to ena enn plas, ou kapav met li. To pa konn li, mo fer to let sir plas. To met pous, nou met li dan rezistri. Sosialman, ou'nn ankadre zot. Wi, me boukou dimoun inn gagn permi. Mo'nn donn zot. Mo'nn fini fer tou zot demars. Mem parfwa, mo'nn oblize al tir business card tou zot. Zot pa kone, zot pa kone, zot pa kone, zot pa kone kot sa, mo'nn amenn zot, mo'nn tir zot business card. Me se sa, to bizin, kouma dir, et la, akonpagn bann dimoun la. Mem zot mizer, to pou donn zot, wi, to pou bizin donn zot manze, to pou bizin, me dan enn premie tan, to soulaz lapersonn, me dan enn deziem tan, to akonpagn li, to montre li kouma pou sorti ladan. Once enn inn sorti, petet to kapav tir de, to kapav tir trwa, me li pou vini kan vwazin pou trouve, be sannla pe debrouye, met so ti permi, pe travay. Me li si pou ankouraze, pou vinn zwenn, kouma li'nn fer sa. Nou kapav, boukou kiksoz kapav fer, me se enn kestion de volonte. Toultan mo dir sa. Kan ou ena volonte, ou anvi sanz kiksoz, ou kapav sanz kiksoz. Avek le pe ki ou ena. Pa pe bizin enn miliarder, enn milioner, me kan ou dir bann dimoun la, vwala, yer mem mo'nn al kot enn fami, zot si zot pa pe travay, yer la mo'nn dir zot mem lamem soz ki mo fek dir, be ki zot konn fer, ki zot kapav fer. Nou get gete, parski to le, to pa le, tou dimoun ena enn talan. Tou dimoun ena enn talan. Me nou, nou pou bizin gete kouma, be get la, to pe trouve bann alokasion pe done. Bann zafer, be zot pa pe kone kouma pou al gagn sa la. Non, non, non. Eski ena kikenn pou dir zot kouma pou anrezistre pou gagn sa? Ou ena rezon. Apre ou trouve kan gagn enn mwa, dir, "Ayo, entel pa'nn anrezistre, sannla pa'nn anrezistre, sannla pa'nn amenn papie." Me nou pou bizin bann dimoun pou akonpagn sa bann dimoun la dan tou zot bann demars. Se sa ki nou manke. Dakor. E aster ou, antan ki politisienn, kouma nou kapav dir, ki ou panse lor stati Caudan? Stati Caudan, mo'nn ale, mo'nn al get li. Enn deba fran, hein, direk, direk. Stati Caudan, mo'nn ale, mo'nn al get li. Ou pou al met enn biento isi, madam Véronique? Non, non, pa ziska la, non. Sa, plito. Ou panse li ti neseser, bann trik koumsa, ou ti kapav fer li otreman, ou enn memwar, ou... Non, get sa, mwa, gete, nou pena zis pou Sani Road, nou ena pou Sir Seewoosagur, nou ena lezot ankor ki laba. Me petet ki ti bizin met li, met li. Me mo pa kone. Ou panse ti enn priorite? Li pa ti enn priorite pou nou, me petet pou so garson ti enn priorite. Pou so lafami ti enn priorite, pou so bann mandan li ti enn priorite. Enn zafer mo pou demann ou, sa stati ki mete la la, eski, par exanp, mwa, si enn zour mo anvi met mo stati enn plas, mo tir dan mo pos sa, pou mo ranz mo stati pou mwa. Eski sa larzan la, i sot dan lakes piblik sa? Be, sertennman, wi. Mo bien panse, mo pa tro kone, me mo panse ke wi. Be si li sot dan lakes piblik, sipoze inform piblik, hein, mo pe pran to kas, mo pe ranz tel zafer. Ki inform piblik pe pran kas? Kantite pran nou kas pou aranz enn ta, mo pa pou al dir bann mo ki pa bizin, enn ta zafer ki pa pou marse zordi. Savedir, si mo konpran bien, sa stati la, li apartenir a lepep. Me wi. Mo panse li sot dan lakes piblik, mo panse wi, li sot dan lakes piblik, me normal. Me tou dimoun pe ale, mo trouv boukou, mo trouv bann soz pe gete, bann etranze pe gete, bann touris. Mo ti al laba. Pou mwa, mo panse, personelman, mo panse se enn konkiran. Le de fami ti an ger depi lontan sa, pa enn zafer zordi sa. Depi lontan, mo granper toultan ti dir mwa. Lafami Ramgoolam ek Jugnauth ti toultan an ger, zot ti anvi kone kisannla ki pou gagn pli boukou pouvwar, kisannla pou gagn pli lot. Me dernie ler, finn gagn stati Ramgoolam, Ramgoolam lor Caudan, li'nn dir non, be mwa osi mo bizin met pou mwa. E la, li'nn al met pou li. Anfin, mo pe dir enn sizesion, mwa, mo pa pe... Mwa, mo panse ki te plito, to kone, avek tou politisien ena defo, fode pa nou, tou politisien fer erer. Tou politisien ankor pou fer erer. Sa enn erer, hein? Non, mwa, mo'nn dir, tou politisien ena so defo, tou politisien fer erer. Me si, zot inn fer bann bon kiksoz osi. Mem si nou ena Sir Anerood Jugnauth alepok, mem SSS, nou kone, Sir Gaurav Ramgoolam, nou konn so parkour, Sir Gaëtan Duval, me li merit enn memwar. Me ena lezot dimoun osi ki merit bann memwar ankor, ki nou fer bann stati pou lezot dimoun osi. Fode pa ki li vinn zis pou bann politisien, li bizin koumans vinn pou bann travayer sosial. Li pou bizin vinn koumans bann artis, ki perdi lavi, li pou bizin. Mwa, mo panse, sa se mo lopinion personel. Enn soz mo koup ou, Kaya mor, zot met de lagitar lor ronpwin, zot met boug la so tom laba. E zot met enn lagitar lor tom la. Bon, petet so fami kapav vinn fer li, me lor ronpwin la mo pe koze, hein. Ti bien kapav met enn stati pou Kaya. Se kanmem enn dimoun tre koni de la Repiblik de Moris. La deziem soz, Anjali Coopen. Zot finn met li laba, ou kone kot sa ete? Zot finn met li laba, zot inn bar li partou. E bann Morisien, ena kadna dan laport la, ou kone? Mo kone, wi. Bizin demann permision. Bizin demann permision pou al get enn stati, ou zot. E pourtan, kikenn ki donn so lavi pou pep morisien. Ou pe konpran mo explik ou la? Li pena okenn sans kot zot met sa la. Koumadir pou bizin demann zot permision pou kapav al rann omaz. Bann zanfan osi, pi anvi konn listwar. Zot pa gagn drwa fer sa. Zot bizin les sa ouver pou tou dimoun kapav gagn akse. E zot bar li la, zot ferm laport la, la, kan ou rantre, deryer ena enn parking. Li vinn enn parking, e la zot met li dan milie, personn pa vinn la, fode demann permision, or sepa kisannla pou kapav rantre. Be, mo pa trouv okenn lozik ladan, mwa. Li bizin ena akse tou piblik, sa. Li parey, lamem soz, stati Aniroud ki'nn met o Caudan. Mo pa pe dir li pa bon, me pou mwa personelman, li pa ti enn priorite. Kouma mo dir twa, pou twa, pou nou. E ti kapav fer mem zafer avek le stati de Anjali Coopen. Les li lib. Mwa, mo pe dir twa, pou nou, li pa ti enn priorite petet, pou twa, li pa ti enn priorite, pou bann Morisien petet, li pa ti enn priorite, me pou so fami, petet, pou so parti, so bann partizan, zot inn trouv li enn priorite. Me la, lefe, li la, li la, me nou pou bizin gete, ofiramezir ki bann devlopman pou ena, e toultan mo dir, boukou dimoun fer erer, me nou, nou pou bizin pa kontign lor sa bann erer ki zot pe fer la. Se sa ki inportan. Aster ou, Nouvo Demokrat finn al zwenn PTR. PTR ki souvan nou dir dinozor, bann vie dinozor lontan. Nou servi le term mem, mo pa pe dir sa mesaman, se le term ki nou servi. Par exanp, mwa, bann la kriye mwa Ti Lwi, parfwa zot kriye mwa Darren, parfwa zot kriye mwa de, ou konpran la? Nou dir le term dinozor ki fer, parski se enn meyer fason pou nou al dir, parski nou pa pou dir non dimoun la pou nou al denigre li, me nou dir, servi mo dinozor. Ou, antan ki Nouvo Demokrat, zot finn al zwenn le PTR. Le PTR, nou kapav dir, plizier fwa finn eli alatet di pei. Zot finn touzour la, nou finn tann toultan Pravin, Navin, Pravin, Navin. Ou panse zot finn bien, fer bien zot swa pou al zwenn PTR, ouswa ou panse, ou pa dakor seki mo pe dir, hein, ou gagn drwa dir seki, mwa, mo pe dir seki mwa, mo panse, mwa. Dir mwa fran, hein, parski enn deba ouver sa. Li kapav mo ena tor osi, hein, parski PTR kanmem, se pa enn ti parti. Se enn parti ki'nn la, mari lepok, finn fer boukou zafer, finn amenn gro sanzman dan pei. Mo pa pou koz manti lor la, finn amenn boukou zafer. Me eski ou panse ti bizin redonn zot? Ouswa, parski mo ti met enn sizestion, mwa, seki mo ti dir, Navin Ramgoolam, sorti lor tronn la, les Boolell asize. Be la, PTR 100% an tet de lis. Sa seki mwa mo pe dir, hein, seki mo pe trouve, mwa. Bon, tou dimoun ena so lopinion e nou respekte lopinion de tou lemonn. Kouma mwa mo dir, nou fer lalians avek PTR e MMM. Se de gran parti, san oubliye ki nou ti deza an alians avek zot dan le PMSD. Dan le PMSD, la, sertennman, se le PMSD ki'nn ale, me nou, nou kontign, nou reste. Nou reste kifer, parski nou ti... E la, zot kre sa parti la pou zot kapav res ar bann la. Res avek bann la. Me nou, get sa, sakenn ena so lopinion, sakenn ena so fason de panse, de voir les choses. Me pou to amenn enn sanzman radikal, li pa pou du jour au lendemain. Tousel pa pou kapav du jour au lendemain, ou pa pou kapav eradik tou bann ansien ki ti la. Sa li inposib. Parski la kot lekonomi pei ete, nou bizin bann dimoun dexperyans, e ansam avek bann zenn, savedir zot pou la, zot pou prepar larelev touzour, e mo panse ki bann leaders, mo panse se zot dernie manda ki zot pe fer. Me mwa, mo pli fer zot konfians ki lezot leaders. Ou fer Navin Ramgoolam konfians. E Paul Bérenger, pli konfians ki lezot leaders, parski se, kouma nou dir, zot la, zot rantre, zot ena boukou, boukou lexperyans, zot inn viv boukou eleksion, e la, lekonomi nou pei dan pins, to mem tann zis alokasion, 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 zordi donn twa alokasion, demin tou pe monte. Nou pou vinn kouma Madagaskar, kot larzan Moris pa pou ena valer. Be zordi, to pe dir mwa, met, ale, Mo pran lexanp lor mwa mem. Met Véronique à la tête du pays. Enn gran sanzman radikal. Tou dimoun Morisien kontan. Eski Véronique pou ena lakapasite pou diriz enn pei ki so lekonomi dan pins, ki lepep pe soufer, ladrog pe fer ravaz, bann institision inn nepli et respekte, nanye pa pe marse? Kot nou ete aster la la, nanye pa pe marse, ou'nn met metro, metro. Toulezour, to pe tann aksidan metro, aksidan mor, to pe tann bann zom pe touy bann fam, pe asasine kouma nanye ditou. La, mo fek tann enn gramatin, ti dir enn mor natirel, inn toufe avek... Nou pe trouv sa, nou pe trouv inondasion, nou pe trouv koripsion, nou pe trouv dimoun ki kokin par milion. Pe res li parti. To pe trouv zis tou. Kouma nou trouve aster la, ena zis tou dan pei, pa mank nanye, ena zis tou lamerdman dan pei. Wi, tou lamerdman. Tou. Zame to pou al kot enn dimoun, ke se swa bann dimoun, mo pe dir twa la, nou pe koz o ba de lesel la, nou fini. Bann laklas mwayenn pe extra soufer. Sa, kan to pe get sa pe vini koumsa, savedir laklas mwayenn li pou apovri, to pou trouv tou pou desann koumsa. Li fer enn efe domino. Laba to gagn gouvernman ki pe gagn 7 roupi 20 lor sak lit lesans, e li pe kontigne tir tax lor tax, lor tou zafer to pey tax, li pe donn twa bann alokasion tou pri. Manze inn monte. Sorry mo koup ou, zot ti fer, kan zot ti fer zot meeting, zot ti dir la. Tou. Zot ti dir zot pou donn sa, zot pou vinn benn ou kot ou, zot pou lot, lot, et cetera. Anfin, ta zafer. Me aster la, kan zot dir zot pou donn tou sa la, kouma pou tir sa? Be pou tir sa, to mem ki pou tir sa. Be la, zot inn tir tou, to mem la. Pa inn dir pou done, pou done, inn mont tou la, inn fer bidze, inn dir ta pou done, pou done, ki pou tir tou. Me le problem, se ki ena ou bizin bes lesans la. Sel solision ti ena. Mo pa enn gran ekonomis. Wi, si li bes sa, tou bese. Mo pa konn gran kiksoz dan lekonomi, mem mo pa enn exper kontab. Me si ou pe pran 7 roupi 20 lor lit lesans, kantite lit lesans, kantite miliar ou pe gagne, ou pe tir 4 milion, mo panse, e lor bann soz, diri, sipa lot, lot, ou pe tire. Be ki li kout ou sa? Enn gout delo, 4 miliar, sipa 4 milion pe tire, me li kout ou sa la, dimoun pa bet, Morisien pa bet, aster la to pe dir mwa met sanze, met nouvo. Wi, tou nouvo, tou bo. Apre, ki pou arive? Get dan MSM. Mo konpran, se lexperyans ki inportan. Lexperyans inportan, savedir nou, nou la, nou aprann. Nou aprann. Apre, zot pou ena, bannla ena boukou kontak avek le pei zami. Pou kapav ed nou. Zot toultan la gouverne, zot ti kamarad, zot kone, zot kone kot ki laport pou al tape, ki laport pou pa al tape. La ou vini, ou dir mwa met 60 dimoun nouvo la. Me mo pa kone si dimoun nou pou ena manze pou nou manze dan nou lakaz. Non, sa, se pa manti. Me nou pou bizin, nou pe dir sanzman li bizin ena. Se pa fo, se pa fo. Sanzman li bizin ena, me nou pou bizin, li pou vini par limem, me avek enn relev, seki nou pe fer de Nouvo Demokrat. Nou pe prepar bann zenn pou pran laplas dan lapolitik, me si to pa donn zot enn platform, to pa donn zot mwayin, ki sanzman to pou fer? Enn boug zordi, li fek fini so letid la, to pe dir li al vinn alatet di pei. Me kot so lexperyans? Li pou bizin omwin et dan le ziron politik pandan kelke zane, li ena enn platform, li partisip dan bann deba. Me ya to trouve, wi, dimoun la inn pare, to kapav fer li konfians. To bizin montre li. Me nou la, ki to panse, twa? Ena boukou dimoun ti pe res ar dinozour, me mo pou aprann boukou avek zot, hein. Boukou, boukou, boukou. Premie listwar di pei, listwar lapolitik, sirtou avek Paul Bérenger, Navin, mo zwenn zot tou le semenn. Sak semenn, mo zwenn zot, mo aprann boukou. Ki ti ena e ki kapav fer pou sanz pei. Mo pa'nn mazinn sa. Mo pa'nn pans sa osi, mo ti dir toultan dinozour, dinozour, me mo ena tandans a me fer konprann de trwa kiksoz ki mo pa ti oule konpran, me la mo pe koumans konpran li inpe. Petet mo panse avek ou lexperyans ou pe donn mwa la. Gete, mo dir zot enn zafer, enn zafer sinp. MSM, dernie eleksion, ki ti fer, ti met tou nouvo. Wi, mo rapel, wi. Kan tou nouvo inn vini, apre ki'nn gagne? Katastrof. Covid. Wi. Sa bann nouvo ki vini la, kifer pa pou kapav zere? Non, pa kone. Parski kan ou gagn minister, pou aprann sa minister la, avek so bann korp aritatik, avek tou so bann agram pagram ki ena, li pran ou omwin 1 an. Wi. Pou kapav konpran bien sistem la, konpran tou ouraz, setadir ou ena ou PS, ou APS, ki ena diferan departman la. Be ena bann korp aritatik, ena isi, laba ki atase avek sa minister la. Li pran 1 an. Me zot, kan zot met tou nouvo, deza li pa pe kone kot zot met li la. Wi, li pa kone li, wi. Be Covid vini, kouma li pou zer sa? Li abriti la. Tou tom lor li la. Be Covid vini, kouma to le? Enn boug, mwa, mo'nn vini la, mo nouvel. enn katastrof ki zame ena dan pei, dan lemond, sa nek vinn enn kou. Be kouma ou pou zer sa? Me si enn dimoun ki ti ena inpe plis lexperyans, li konn minister deza, li kone ouraz la, me to dir li al zer Covid la, li ti pou zer li dan lot fason. Li pa ti pou ena doub stres so latet. Me to met tou nouvo, tou nouvo depite, tou nouvo figir, me, ah, vwala. Me to ena boukou zenn dan MSM ki depite. Me ki'nn arive? Get kot mwa dan mo sirkonskripsion, to pena zenn. Kot to trouv zot? Pa tro trouv zot, wi. Kisannla to trouve? Dan nimero 14, kisannla to trouve? Mo pa tro swiv. To pe dir dinozour, ki to trouve dan nimero 14? Be, de trwa ti batia. To pe trouve zis enn dinozour ki dan nimero 14. Wi. Leres kote? To pe dir donn lasans o zenn. Bann zenn la inn gagn lasans, ki zot inn fer la? Mo ena enn PPS, apel Prakash, kot to trouv li? Sandra Mayotte, li, li pe lager tiatwa. Li pe dir bann la aret dir mo tiatwa. Me laba, lemond delo labou dan robine. Non, zot bizin aksepte kritik, zot. Anfin. Et sa, mwa, mo fer politik, nou aksepte kritik, nou mem. Aksepte kritik. Mo ti dir, nou pa kapav fer enn deba kot nou pe koz misie, madam Sandra, nou pe koz Alan Ganoo, nou pe koz lot, zot inn fini santi zot mal. Non, be to dir, li dir koumsa, ladernie fwa, mo etone, li dir dimoun apel li Kayambo. Me to sante, to tit, to sante, me sa, se pa enn problem, pa pe zour twa. Mo mem, lot fwa la, mo ti dir astronot, tou dimoun inn apel mwa astronot, astronot. To kone Morisien, nou enn kiltir, nou kontan pran plezir. E nou bizin asime kan dimoun pran plezir avek nou. Lor la mo gagn riye tou. Premierman, mo ti inpe sok, mo dir, les li, kouma mo kone bann kamarad dan mo ex-parti ki finn fer bann ti video lor mwa. Aster enn kamarad avoy mwa enn ti iniform astronot lor mwa, enn soz dan mo latet. Aster mo avoy mo kamarad dir mwa, Vero, get ki bann la mete. Aster mo dir li, mo pe trouv mwa kokas ladan, non? Bon, riye, nou riye, nou pran plezir avek sa. Me se sa lapolitik. Nou pou bizin, mo mem si enn dimoun, petet ena enn lapsus, petet li dir enn zafer ki zot inn aranz sa dan enn lot fason, zot inn amene, be fwa, dir riye. Me si to pe kapav fer dimoun la gagn riye, si to pe kapav fer enn dimoun ki ni strese dan so lakaz, to pe fer li riye, me parfwa bann ti zafer koumsa ki mete. Sa, normalman, an Amerik, ena sa laba, boukou laba. Moris ki pena li, Moris zot tro ire isi. Laba ena sa boukou, mo pe dir ou, imoristik pe vid dan ou ver plin la, hein. Badinn ar ou, lot, tou. Wi, mo trouv sa, mo trouv sa, mo trouv sa. Zis Moris ki pena sa. Wi, me se sa. Alor, se pou sa, nou, kan nou ti kre platform Radio Mo Pep, mo'nn amenn li enn lot kalite nivo. Kifer? Parski ti ena boukou kiksoz ki kasiet, media pa mete. Be nou, nou pa media, nou media lepep, nou. Nou travay pou lepep. Lepep la dir mwa koumsa, get mo dir ou, mo'nn gagn plis ki 70 mesaz. Mo montre ou taler la. Bann pe dir mwa, vinn interview. Pa mwa ki al par mwa. Zot dir mwa, hein, Darren, al chek sa enn kou. Mo travay pou lepep, mo pa travay pou personn, mwa. Aster kan mo vini, mo bizin vinn poz ou kestion. Mwa, la, li kri, kri, mwa. Tel zafer, tel zafer, tel zafer, tel zafer. Swa reponn, swa pa reponn. Me selman, antouka, li enn zoli ti deba. Mo mari kontan, sa inn pas siper bien. Ou'nn fer mwa konpran boukou kiksoz de mo kote isi. E ou'nn ouver lizie dimoun dan konsernan bann zafer ki ti pase oparavan. Pou sa, top. Mo'nn konpran ki vedir ladiferans lexperyans, e ki vedir dinozour, e ki vedir lexperyans. Koumsa nou kapav fer enn ti soz. Mo, si, parfwa, mo fer bann ti erer, mo la, mo konpran, mwa. Wi. Me aster enn lot zafer mo demann ou avan nou termine, parski nou pa res boukou letan la. Nou res, savedir, 3, 4 minit. Ou, depi ou'nn rant dan politik, depi ou pe fer sa la, ou'nn fer Nouvo Demokrat, ou'nn al zwenn PTR, ek MMMC finn zwenn le PTR, zot fer trwa gro parti, non, de gro parti avek zot Nouvo, nou kont li enn gro parti ki'nn fer lalians an se moman. Si arive MSM gagn eleksion, ki arive? Me se, nou bizin respekte le swa. Non, nou respekte le swa, mo pe dir ou, bon, mo panse kikenn deza demann, dir ou sa, Madam Véronique, si MSM gagn eleksion, ki arive? Mwa, mo pe dir ou enn zafer, mwa, mo pa pe trouv MSM gagn eleksion. Si enn dimoun pe dir mwa MSM pou gagn eleksion la, mo pa kone, swa li pa pe trouv kler, li pa pe trouve ki pe pase dan pei, swa zot pou fer mazik. Kouma abitie fer mazik. Me mwa, mo pou to vinn dir mwa mintnan la ki MSM pou gagn eleksion. Inpe tay. Fode Morisien nepli konpran. Fode li bwar dilo dir wi mem. Me vwala, parski, get sa, enn eleksion, fair enough, enn eleksion, nou perdi enn eleksion, mo'nn perdi eleksion, mosion, bann inn avoy motion de blâme kont mwa dan District Council. Pa kone. Dan District Council, mo'nn gagn motion de blâme, be nou bizin aksepte. Nou bizin et bon perdan, me mwa, mo pa perdi zame, mwa. Mo pa perdi zame, mo aprann de mo defet. Mo aprann, mo grandi, swa mo gagne, swa mo aprann. Parski an 2019, kan mo'nn perdi eleksion, mo pa'nn dekouraze, mo'nn kontign mo zardi. Pa savedir ki nou bizin enn depite pou nou kapav fer travay. Si nou anvi fer travay, kouma to fer to sosial, nou kapav fer li, pe inport kisannla nou ete. Nou pa neseser, nou la, nou pe gagn gro loto, nou pe gagn aircon, nou pe gagn, sipa konbien sekreter, bodyguard, vipsou, sipa ki. Lerla ki nou pou kapav fer travay sosial. Non, ou ena rezon. Nou kapav fer travay la dan nou lakaz, si nou vwazin, so zanfan pe al lekol, pena dipin, nou fer enn dipin toulezour, nou donn li. Sa osi nou pe fer politik, sa osi nou pe fer sosial. To pa pe bizin, koumadir, al gagn gro, gro mwayin par miliar pou to kapav fer sosial. Non. Boukou dimoun ti panse ki mo gagn milion sa travay la, mo kapav rasir ou. Mo pena mem 7000 roupi lor mo kont. Mo pa onte pou dir devan piblik. Me sa travay mo fer, mo explik boukou dimoun kouma li fonksione, ou telefonn mwa, ena tel zafer, mo vinn servi kot ou, mo al kit kot kikenn. Vwala, se sa. Sinp sa. Enn kikenn dir mwa, avoy mwa enn kas delo, Darren, pran sa, al kit sa ek sa madam la. Ok, mo pran, mo al kite. Vwala. Mo pa pran 1 roupi ladan. Amwin si li dir mwa, Darren, met to lesans, to ale. E li, lozikman, li bizin fini kone mo pou al dan enn transpor. Konpran? Me to pe fer li avek le pe mwayin ki to ena. Exakteman. Avek sa ti zafer ki mo ena la, get ki mo'nn konstrir. Be nou kapav sanz boukou kiksoz avek tigit, tigit mwayin ki nou ena. E mwa, si vremem nou anvi sanzman, nou bizin tou dimoun ansam. Nou bizin tou Morisien marye pike, fer sanzman la vini. E kan sanzman la inn vini, kontign mobilize. Kontign met presion lor gouvernman, kontign met presion lor bann depite. Kontign, parski mo ena linpresion kan to al dan sirkonskripsion, bann dimoun pe panse ki zot travay avek bann eli. Non, se pa sa. Se bann eli ki travay avek zot. Se gras a zot vot ki bann la pe gagn lape zordi. Se gras a zot vot ki zot inn gagn stati. Se gras a zot vot ki zot pe vwayaz dan loto, zot pe gagn gro lape. Me pa kan enn politisien vini, inn gagn problem delo kot mwa, inn regle sa, mo pou bizin, la, li dir mwa, "Ey, al met sa lor Facebook, dir remersi mwa." Me trwa kar ditan, se sa ki zot fer. Misie Bobby Hurreeram, mo finn trouve ki'nn fer. Ou'nn gete, Misie Bobby Hurreeram. Me se to travay. Li, avek so bann microwave, mo pa kone si pa li lans so premie mark, mo pa kapav dir ou, me sa pa bizin ou ankoler, ou bizin dakor kritik si. Hein? E li pran microwave, li al kouyonn sa bann dimoun la avek sa. Pou mwa, seki mwa mo pe trouve, se vre. Mwa, mo panse, gete, trouve, kouyone. Kan nou get enn zafer, nou ena enn latmosfer dan lepei, se pran to bann zafer, apre met to deor. Se sa latmosfer ki nou ena andeor. Non, me enn zafer mo ti pou demann ou, vi ki ou'nn fer, ou dan bann zafer la pli lontan ki mwa, kouma li posib sa ki nou kapav organiz enn kiksoz ek nou donn dimoun microwave, nou donn zot molton, nou donn zot ladou, nou donn zot briani, li pa enn form de koripsion sa pou mwa? Si, nou pou trouv li enn form de koripsion. Li pe donn kado fet de mer, li ti pa, rien pa oblize donn enn microwave. Li kapav donn twa enn frizider osi, li pe donn kado fet de mer. Parski fet de mer la inn koumanse depi an me, fet de mer, zin, zilye, ziska eleksion, li pou ale mem la. Fet de mer mem. Fet de mer mem la, pe servi mama pou fer tou la. Me selman ena boukou mama pe mor la. Mari pe trouv zot, bann gran dimoun, e ena dimoun pe rant kot zot, pe viol zot, pe touy zot. Sa mo pa trouv nanye dan pou law and order ki pe fer pou sa bann dimoun la. Okontrer, pe donn 5000 roupi pou gagn bate, aster peye. Bann fam gagn bate. Wi, mo finn trouve, zot finn met enn lalwa, kot lalwa la, li dir ou, si enn fam gagn bate, ki zot gagne? Savedir, lalwa la mem, li enn lalwa, mo pa kone kouma apel sa, mo pa pe trouv lemo pou dir sa. Li ankouraz bann zom. Survivor Support Scheme. Savedir ke to gagn bate, to kas kase, to enn sirvivan, lerla li donn twa 5000 roupi. To pe konpran la? So, nou mem fer laont a lafam. Mo pa kone kisannla ki'nn met sa enbesilite la lor la. Survivor Support Scheme. Sirvivan. Fer to sirvivan. Be si to pa'nn mor, to gagn 5000 roupi. Me bann seki mor la ki arive? Okontrer, zot ti bizin plis andirsi lalwa kont sa bann bouro la. Rod bann shelter pou met sa bann madam la, sa bann zanfan ki pe soufer la, sa madam ki'nn desede la, mo ti, mo pe gete, ti ena protection order. Me kouma enn fam pe gagn bate, li pe bizin retourn dan lakaz mari la? Ena eviction order ki lakour. Mo krwar Xavier Duval, alepok, ti lider lopozision, ti poz enn kestion. Mo krwar dan sipa konbien lane, swa dan enn an, zis sink eviction order inn servi. Savedir kan to bat fam la, to bizin kit lakaz, to ale. Me nou, lalwa la, li la, me nou pa pe aplik lalwa kouma bizin. pena enn psikolog pou swiv bann fam, pou swiv sa, sirtou, sirtou bann zanfan. Non, non, ou ena rezon. Sa bann zanfan la, bizin investi dan bann psikolog pou swiv sa bann zanfan ki pe viv dan bann lakaz kot ena violans domestik. Pou mwa, kan li dir ou violans domestik, li pa zis violans kont bann fam. Ena bann zom isi ki sibir boukou violans. E ki mo pe dir li, petet ena boukou dimoun pou riye, li pa zoli pou trouve kan nou trouve ena boukou zom pe sibir bann violans. Ki se swa, wi, fizik ou moral. Wi, kapav, wi. Pa kapav, mo pe dir, ena. Non, non, kapav, wi. Mwa, mo trouv boukou ka. Me zot pa pe kone, li tabou. Kouma twa to pe griye, be, to pou al stasion, bann la pou riy zot. Kouma zot pou al fer? Ah, li vinn enn size de riye ki fer tabou, parski swadizan bann zom pe bizin bien pli for, pli macho, pli, me li pa sa. To kone, Estella, nou kapav gagn fam kouma ras pou tir isi, nou pa bizin bouze, ena boukou kiksoz inn evolie, kan to trouv fam ek zom pe amenn mem kantite larzan dan lakaz, fam ek zom pe kapav fer mem metie, nou bann fam, ena boukou fam pe fer spor, ena boukou fam ki pe fer bann spor de konba osi. Nou ena boukou tou sa kalite la, Esther. Lontan ki to pe tann zis fam pe gagn bate. Kan nou pe dir legalite de zanr, ou bizin kone ki zom, fam sipoze egal. Me kan fam la pe gagn bate, zom la osi pe gagn bate. Me li, li pena, lalwa pa prevwar nanye pou li. Eski li, mo trouv li violans domestik? Eski kan enn zom pe gagn bate ar so fam, li pe gagn 5000 roupi? Kan granmer pe gagn bate ar ti zanfan, li pou gagn 5000 roupi? Non, me la, kouma mo rantre, mo alim mo fam, kouma mo rantre. Wi. Me se sa, se bann zafer ki, apre osi, mwa, mo dir, se enn mankman ki nou ena, e sertennman bizin regle, se enn polisier ki 24 dan 24 dan enn stasion. Sipoze ena dan lalwa, me nou pa trouv li. Sipozeman, wi. Nou pa trouv li vini kot bann madam pou vinn donn zot statement, kot zot kapav pli alez avek enn fam pou explike. Kan to al dan stasion, to vini demin, pena madam. Non, me kan to fini demin, to fini gagn bate la, to vini zordi la. Mwa, mo'nn trouve, madam. Mwa, mo'nn trouve. Ena prev tou, kapav montre piblik, kapav poste tou. Mo ena tou sort kalite model ena. Gro, tipti, mwayin, tou. Rantre dan stasion la, dir, ki to pe le, ki to bizin? Ka vini taler, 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 pa gagn letan, la, to pe deranz mwa la. E, ou pa tande ki'nn dir ou? Vwala, se bann zafer la. Tousala ena. Lafason de fer ki, wi, kouma dir bann sovaz, bann barbar. Wi, letan vini, madam la, ou vini demin, pena personn pou pran ou lanket. Ah, ou gagn de kalot, ou pa bizin pran statement enn tan. Me panse si ena enn madam la, vini, pena madam demin ki nou ena madam pou vini pou asiste ou dan ou lanket. Me kan fam la, la, swar la, li fini vinn la, li fini vinn la, la, boug la pa tann lakaz la. Wi, wi, wi. To retourne san lapolis ar twa. Sa, ti met okenn mor tou la. Ena bann polisie, non, hein? Ena, non. Ena, zot manz ar li fran, fran. Ena, kare, kare. Ena pran madam la, met li dan jeep, nou ale, nou al gete ki pe deroule, si pou bizin ferm boug la, swa ferm li, apre nou va gete. Me ena, non, zot kontign zot bann ti routinn, be pena. Zot pena bouton. Apre osi, get sa, mank efektif dan bann stasion. Sa osi nou pou bizin. Parfwa dan enn stasion, touzour zis de polisie. Me li difisil pou zot, bann polisie la. Non, me zot pran pa komie la, nou kont depi komansman, depi 2014, pou vinn ziska zordi, ou kone komie vini? Me ankor manke, mank efektif. Dan bann stasion, parfwa trouv zis de, enn la, li pou pran transpor, li pou ale. Eski ou dir mwa, parfwa bann bagar ki nou ena sanglan lor sime la, de polisie pou kapav al laba? Non, to mem to enn lapolis, nou de nou enn lapolis, anou. Enn lager kouma ti ena dan kout sab, kout sepa ki zafer, to pou ale twa? Bon, pou mwa, personelman, tou bann bidze ki'nn anonse, 40 terin foutbol, sepa kwa, Ah, yo pa koz terin foutbol. Avek stati, et cetera, lot, lot. Pou mwa, personelman, ti bizin minim sa bann depans la, pran sa, pous sa dan lafors polisier. E pa fini. Fer lafors, bon, mo kone li pou inpe difisil pou fer lafors polisier vinn indepandan, parski li kisannla ki pou kontrol li, li. Mo pe mazinn sa la. Me normalman, bizin enn lot sistem ki kontrol li. Me ena bann polisie ki fer zot travay extrememan bien. Mo'nn travay avek bann polisie, ena boukou ki fer sosial osi. Me zot pena, zot pena soz ki bizin. Zot pa pou met lor Facebook. Wi, wi. Mo'nn deza travay avek enn polisie, nou'nn ale, mo ti prezidan District Council, nou'nn al dan enn landrwa kot ena boukou toksikomann. Nou'nn al fer enn ti travay avek zot, nou fer zot pintire, nou fer zot al ramas tou zot siring zot mem, enn zourne. Nou'nn al travay avek zot, nou'nn al ankadre zot, me malerezman, apre, li'nn shifte, li'nn al enn lot plas, me travay pa'nn kontigne. Ena boukou ki lans zot dan sosial. Zot anvi integre kot zot pe travay, landrwa ki zot pe travay. Sa problem la toulezour, zot. Zot anvi integre, me zot pena le mwayin, le sipor ki bizin. Savedir kan ou trouv enn polisie, e sa, lapolis, dimoun nepli ena respe pou bann lapolis, Dimoun per akoz bann sitiasion, me pa tou. Me bann sitiasion, me pa tou lapolis ki parey. Mwa, mo kapav dir ou, kot mo reste, nou ena bann lapolis ki korek, me nou ena ki vremem dan pins. Me wi, ena mem, kouma dir, li, Enn bay, ou konpran, li vinn la, li asiz la, ou to pe le. Me mo panse, to pe kone, li pa zis dan lapolis ki ena sa, dan politik si nou ena sa. Wi, parey, dan bann institision, nou ena bann dimoun, fonksioner ki kapav, ki konn travay, ki la pou amenn enn dimoun, met li alez. Nou ena bann stasion ki nou rantre, wi, madam, dir mwa kouma nou kapav ed ou, bonzour, ena bonzour, mem pa, setadir, to diboute 30 minit, la zot pe ale, vini, ale, vini, ale, vini, pe koze, be to asiz trankil. Apre, kan zot gagn letan, zot pou vinn gete, ena kouma to rantre, vwala. Ki pozitif, madam, ki problem ou ena, kouma nou kapav ed ou, atann enn ti moman, nou pou pran ou kont la. Nou pou pran ou statement. Ena non. Ale, va e vien, va e vien, apre 30 minit, ki dekouver to la. Me se sa, me dan bann, kan nou al fer bann demars osi, li parey. Apre, ena enn zafer ki apel laparans. Laparans, to dir ou tronpez, ou al fer enn demars, ou rant dan enn plas, ninport ki plas, avek enn sort, enn savat, pou al fer enn demars, ou pa pou gagn mem tretman ki ou rantre avek enn bon ti tayer lor ou, ou soulie bien abiye. Isi, zot get laparans isi. Kan ou bien abiye, ou rant dan enn plas, wi, misie, kouma nou kapav ed ou? Me ale, twa, enn ti savat, twa, enn ti linz desire lor twa. Twa dan enn kwin laba. Ki ou vinn fer la? Isi pa isi sa, bizin lot kote laba. Ou'nn amenn tou bann papie, les nou gete. Me se sa, se lafason, bann mindset bann dimoun, zot bien. Savedir ou bien swiv sa bann zafer la? Wi. Ou trouv, alor. Ah bon. Bon, bann ser internot, nou finn preske, enn bon bout letan ki nou finn fer live avek Madam Véronique Leu-Govind, enn dimoun bien intelizan, e ou'nn aprann mwa boukou kiksoz dan sa interview. Mo dir fran, mo koz. Twa osi, ou'nn aprann mwa boukou, parey. Wi. Mwa, mo'nn koz ar ou or antenn, manier pou enn bann lezot zafer, me antouka, ou enn dimoun bien intelizan. Mersi. Ou merite vinn enn minis de la fam. Ah, mersi. Pou mwa, personelman, ou merite vinn enn minis de la fam, me manier ki ou ete, bien top, top. E nou fer sa avek plizier politisienn, me la, mo pe konsantre mwa lor bann madam ki fer, parski toultan tou bann zom devan, lot. Mo dir, non, sa semenn la, mo konsantre, wi, non, mo al partou, mem si enn dan MSM anvi, mem si dan Travayis li anvi koz enn kou, mem si enn dan lot parti, pe inport ki parti, nou al pou zot tou parey. Right? Be, la, li pas koumsa. Me aster, ou remarke ki lor mo platform, mo nepli fer live mem, mo nepli soz. Amwin si ena bann ti problem sosial. Me de lot kote la, mo pa pe tro so, mo pe konsantre lor bann travay profesionel, kot nou fer li vinn enn lot fason, me selman nou fer li vinn 100% kreol pou ki dimoun konpran ki nou pe koze. Parski ena bann plas, ou pou remarke ki kan dimoun get live la, pa pe tro konpran, ena angle, lot, zot pa pe tro konpran, pa tou dimoun ki konn lir. Parlman la, parlman la mem, dimoun pa konpran ki pe dir dan parlman. Pa tou dimoun ki konn lir. Si mo pou dir ou enn zafer, trwa kar dimoun Moris pa konn lir, ou kone, ou dakor? Bon, kapav, non. Trwa kar bann gran dimoun pa konn lir. Wi, bann gran dimoun pa konn lir, zot. Me selman, erezman, nou remersie zot bann zournalis. Ena boukou zournalis ki la, kan nou gagn bidze, zot dekortik sa bidze la an kreol pou nou, zot dekortik parlman an kreol, se enn gran travay sa. Me ou get osi Balen dekortik sa? Wi, mo'nn gete. Ou bizin get ou bann kamarad isi. Non, nou bizin gete, me nou ena bann, se mo pe dir, mo plis pou bann, mo pe koz la, lor la, de bann travay ki zot fer. Wi, wi, wi. E bann media, zot inn fer enn travay extrememan formidab. Media, normalman, Moris ena enn problem, zot, pou mwa personelman, mo trouve, hein, mo kone, mo trouve. Mo ena informasion, mo kone. Mo kone ki mo pe dir, mo pa pe koz manti. Zot les zot inflianse par bann politisien. Se pa sa. Mwa, mo gagn li, mwa, me selman, mo pa, mo met zot dan zot plas, mo dir zot, get sa. Lot zour la, mo ti met sa pou ou, mo pa pou kapav remet sa, li koumadir mo pe fer enn marketing pou ou. Nou, mo dir li, nou bizin res, si dime, mo kapav korek ar ou, mo kapav dan ou parti politik isi. Dime, mwa osi, mo kapav dan enn parti. Mem si mo res dan enn parti. Me kan mo pe dan radio, mo pe travay, mo pa pou kone si pa mo dan to parti la. Mwa, mo pe dir enn zafer. Si to inn fane, mo pe dir, bon, vwala, mem mo dan sa parti la, mo pe dir, be inn fane. Kot inn gat travay media e bann zournalis isi, se l'IBA Act, sa bizin tire. Enn mari problem sa, madam. Mo ti'n get sa inpe kan sa ti fek koumanse, mo ti Gro problem sa. Me sa, koumadir, li inn trap zournalis la dan so lame. Se bien danzere. Miz le zournalis, pa gagn drwa fer. Liberte de l'expression. Wi, liberte d'expression. Bien, bien danzere. E li pa met, pa zis pou zournalis sa. Mo kone, pou tou dimoun. Ou nie li? Mo nie li. Me liberte d'expression, be li pa zis pou zournalis, pou tou dimoun. Me sa bizin tire. Se enn zafer mari danzere, kouma ou kapav fer enn zafer koumsa? Me vwala, me si nou anvi kontign et mizle, me nou kontign avek MSM, me si nou anvi sanzman, mo panse nou ena boukou politisien ki la, ena boukou dimoun ki pe anvi amenn enn sanzman dan pei, anvi travay pou zot, me... E la, mo profit lokazion, vi ki mo dan sosial ek osi mo rant inpe dan bann zafer politik osi. Biento, kapav mo fer mo adezion dan enn parti biento. Ah, bonn sans. E la, seki mo pe dir ou, mwa, mo panse, ti bizin PTR, MMM, ND, Reform, One Moris, bann lezot ankor ki ena la, Rezistans Alternativ, et cetera, ek bann lezot. Si zot anvi desann kikenn, regroup zot tou ansam, linion fer lafors. Tonbe kouma dipate. Pouk! Fini. E li enn zafer mari sinp sa, hein? Li pa osi sinp ke sa. Non, non, mo konpran ou dan enn sertenn fason, mwa. Me si nou ti ena mem lobzektif, ki mo pe dir ou, tou dimoun ena mem lobzektif. Si zot tou ti ena mem manier panse, si zot ti rasanble zot ansam, tonbe kouma poul sa, madam. Ouais, c'est une question d'ego. Voilà. Malheureusement. Merci à tous. Mari kontan zot konekte e nou dir zot à la prochaine fois pou enn, petet nou pou al zwenn enn lot dimoun dan enn lot parti, pe inport ki parti ou ete, ou kapav kontakte mwa, mo vinn zwenn ou. E la nou pou koz tou kri-kri parey mwa nou koze la, e nou koz kreol pou ki bann Morisien konpran. E mersi Darren, mersi Radio Mopep, e mersi bann kamarad ki swiv nou. Ki fer bizin swiv Nouvo Demokrat. Nouvo Demokrat, be ki nou dir, nou la pou pronn lademokrasi, sanzman, e osi lameritokrasi ki tre, tre inportan. Dakor. Mersi boukou, Véronique. Mersi. Ale, ciao. Nou ale. Bye.